Cześć, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynków energetycznych. W tym filmie zobaczysz dane i analizy cen energii z października 2025. Zapraszam serdecznie. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem. Ok, i przechodzimy do cen w Europie w październiku. Na rynku dnia następnego, na rynku spot, mieliśmy dość ciekawą sytuację, bo Polska zanotowała spadek miesiąc do miesiąca i tutaj ceny w Polsce spadły o około 3 euro do poziomu 104 euro za megawattogodzinę, natomiast wiele innych krajów zanotowało tutaj już wzrosty miesiąc do miesiąca. Niemcy były co prawda na bardzo podobnym poziomie, 84 euro za megawattogodzinę. W Czechach i na Słowacji mieliśmy wzrosty też niewielkie, około 2-3 euro na megawattogodzinę. Natomiast co ciekawe, dość spore wzrosty zanotowaliśmy na Węgrzech o około 20 euro, na Litwie o 21 euro i we Francji o 23 euro do góry miesiąc do miesiąca. Więc tutaj bardzo ciekawy miesiąc. Polska relatywnie taniała z wysokiego poziomu we wrześniu. Mieliśmy dość sporą wietrzność, co później będę pokazywał. Natomiast inne kraje zanotowały lekkie wzrosty lub tutaj jak Węgry czy Rumunia czy Bułgaria, no to mamy ceny już powyżej 120 euro na megawattogodzinę, więc zobaczcie, że tutaj w październiku już te kraje centralnej, południowo-wschodniej Europy zanotowały dość spore wzrosty. Przechodząc do cen dziennych, na giełdzie mieliśmy średnią cenę na spocie 443,90 groszy i tutaj mieliśmy dość sporą zmienność, bo mieliśmy 3 dni z bardzo niskimi cenami, 4 i 5 października oraz 26 października. Najniższa cena to było 114 zł za megawattogodzinę właśnie 5 października, natomiast najwyższe ceny mieliśmy w środku miesiąca, między 13 a 15 października około 560, a nawet 673 zł za megawattogodzinę, więc tutaj ten październik widać, że już był dość na sporej zmienności dzień do dnia. Jeśli chodzi o ceny godzinowe, no to zobaczmy, jak to się kształtowało miesiąc do miesiąca, czyli zmiana październik do września. Październik jest kolorem żółtym. Zanotowaliśmy spadki w porannym w piku od 1 do 7 rano. Natomiast później już od godziny około 9 mamy wzrosty. Głównie z powodu tego, że mieliśmy mniejszą już produkcję z fotowoltaiki, więc te ceny się trochę bardziej wypłaszczają. Jest więcej wiatru, więc tanieją te godziny nocne, wieczorne. Natomiast podnoszą się z godziny w szczycie produkcji PV, czyli od godziny 11 do 15. Co ciekawe, szczyt godzina 20 mocno tutaj się obniżył miesiąc do miesiąca. Tak jak we wrześniu średnia cena na spocie w tej godzinie to było aż 1067 zł za megawattogodzinę. Natomiast w październiku było to już tylko 739 zł średnio, więc widzimy, że też ten spread, czyli różnica między maksymalną ceną a minimalną, w październiku się obniżył, czyli to jest dla magazynów energii trochę gorsza informacja, gdyż ta różnica na arbitrażu po prostu spada. Patrząc na ceny dzienne w relacji do produkcji z OZE, głównie z wiatru i z fotowoltaiki, no to zobaczmy, jak dużo energii potrafiły wygenerować tutaj OZE w październiku. I te poziomy bardzo niskie, poniżej 200 zł, były w okresach, gdy fotowoltaika i wiatr produkowały około 37, 39, 42% całego zapotrzebowania krajowego, a te najdroższe ceny, jak 14 października, zanotowaliśmy przy tylko 9% udziale źródeł OZE, więc zobaczcie, jak tutaj ta dynamika, ta zmienność produkcji dzień do dnia czy godzina do godziny mocno wpływa na cenę energii, dlatego tutaj warto ceny obserwować,
jeżeli ktoś ma ceny dynamiczne w magazyn energii, no to wtedy jak najbardziej należy na to zwracać uwagę. Przechodząc dalej do cen spotowych i terminowych, zobaczmy, że październik rozliczył się na spocie około 15 zł wyżej niż to wyceniał kontrakt miesięczny. Kontrakt miesięczny był po 429 zł, natomiast spot był 444, więc tutaj żółta kropka jest w październiku wyżej niż zielony kwadrat. Mamy wyższą cenę na spocie niż rynek zakładał. Najbliższe 3-4 miesiące rynek wycenia dość drogo na poziomach 450-470 zł za megawattogodzinę, więc mamy tutaj troszeczkę wyższe poziomy, natomiast jest to spodziewane, gdyż w zimie ten popyt na energię przyrasta, będzie mniej fotowoltaiki, a jedynym źródłem, które może realnie mocno obniżyć cenę, no to będzie źródła wiatrowe i po prostu większa wietrzność niż tutaj rynek będzie mocno to wyceniał. Patrząc dalej na krzywą terminową, już od marca 2026 cena jest wyceniana na poziomie około 405 zł za megawattogodzinę. Kwartał drugi przyszłego roku również jest wyceniany nisko. Kwartał trzeci około 435 zł i kwartał czwarty przyszłego roku również powyżej 450 zł. A jeśli chodzi o całe kontrakty roczne, to one są bardzo na zbliżonym poziomie. Rok 2026 jest wyceniany pod koniec października na poziomie 435 zł i rok 2027 również jest wyceniany na tym poziomie, więc nie ma dużej różnicy między wyceną kontraktów terminowych na całe lata, natomiast już w trakcie roku widzimy, że styczeń, luty raczej wysokie ceny, marzec i kwartał drugi najniższe ceny. Teoretycznie na spocie tak rynek aktualnie wycenia tą sytuację. Przechodząc dalej do czynników zmienności cen, zobaczmy jak kształtowały się ceny węgla, gazu ziemnego oraz uprawnień do emisji CO2. No i zanotowaliśmy dość sporą tutaj zmienność, bo zobaczcie, że średnio węgiel miesiąc do miesiąca spadł około 2%, natomiast już ta druga połowa miesiąca była wzrostowa. Ceny na gazie na spocie zanotowały wzrost, no bo wchodzimy też w okres większego popytu, co jest naturalne. Październik zazwyczaj jest droższy od września, natomiast kontrakt roczny na gazie, tutaj już zanotowaliśmy ceny stabilne, a nawet spadki. Średnio było to około 3% niżej, natomiast kontrą do tego są wzrosty na uprawnieniach do emisji CO2, 3% do góry, około 9 zł na tonę w październiku było wyżej aniżeli we wrześniu. I tutaj przechodząc dalej do CO2, zobaczcie, że tutaj ten trend tak naprawdę w tym roku jest około kwietnia raczej wzrostowy. Mieliśmy bardzo wysokie ceny w styczniu i lutym. Później zanotowaliśmy spadki do poziomów nawet poniżej 65 euro za tonę. Natomiast już od tego kwietnia ceny systematycznie rosną z okresami ruchu bocznego. I tutaj w październiku się wybiliśmy znowu z takiej konsolidacji. Wyszliśmy powyżej 77 euro do cen prawie 80 euro. I tutaj też z takich danych fundamentalnych warto zwrócić uwagę, że pozycje netto funduszy inwestycyjnych są bardzo na long, czyli na pozycje długie. Jest więcej pozycji kupna, aniżeli tutaj pozycji sprzedaży właśnie funduszy inwestycyjnych, które tutaj mogą zarabiać na zmienności cen. I tutaj jedną z tych głównych przyczyn wydaje mi się, że jest szacowana niższa po prostu podaż w 2 kolejnych latach, gdzie fundusze mogą próbować pozycjonować się pod te najbliższe 2 lata. Jeśli chodzi o bliższą tutaj historię, żeby jeszcze lepiej zobaczyć, jak ta cena CO2 się kształtowała, bo być może na tych poprzednich wykresach dobrze tego nie widać, no to zobaczcie na krótszej historii. Mamy tutaj praktycznie co miesiąc lekki ruch w górę.
później ruch boczny i znowu ruch w górę, więc tutaj na razie ta dynamika jest wzrostowa, oczywiście korektami. Idąc dalej do modelu opłacalności produkcji energii przez elektrownie konwencjonalne, tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację, bo praktycznie od wielu miesięcy nienotowaną, gdzie cena energii jest powyżej tutaj mojej modelowej wyceny. High jest na poziomie około 435 zł, 430, natomiast cena energii tutaj wzrostała powyżej tego poziomu. Dolne ograniczenie modelu jest na poziomie około 400 zł za megawattogodzinę na kontrakcie rocznym. No i tutaj mamy ścierające się właśnie siły. Z jednej strony rosną uprawnienia do emisji CO2, to mocno podraża koszt produkcji z elektrowni na węgiel brunatny. I tutaj wydaje mi się, że głównym czynnikiem, czemu ta cena nie chce spaść, no to tutaj są pozycje właśnie PGE, głównie na węglu brunatnym, gdzie ich ta rentowność jest bardzo niska. Natomiast rośnie rentowność elektrowni gazowych, które mogłyby tutaj ładnie sprzedawać, hedżując dobrą marżę. Natomiast widać, że te siły się ścierają i na razie tutaj zdecydowanie elektrownie na węgiel brunatny nie mają dobrych marż, więc one raczej tutaj nie mogą mocno sprzedawać, więc cena też na razie może się trzymać w tym zakresie około 430-440 zł, dopóki CO2 mocno nie spadnie. Idąc dalej do struktury wytwarzania, w październiku 2025, no to mamy tutaj duże wzrosty już na wietrze. Było to prawie 3 TWh. Na pierwszym miejscu oczywiście węgiel kamienny, prawie 5 TWh. Na trzecim miejscu węgiel brunatny, 2,4 TWh. I na czwartym miejscu gaz ziemny, 1,9 TWh. A na piątym miejscu fotowoltaika, 1,1. Więc zobaczcie, że tutaj już wiatr się wysunął na drugie miejsce. A jeśli chodzi o strukturę miesiąc do miesiąca, to ona jest bardzo podobna. Jeśli chodzi o produkcję z węgla, mamy 54% praktycznie już od 4 miesięcy. Gaz ziemny, tutaj lekkie wzrosty do 14%. No i co tutaj ciekawe, wiatr na lądzie, mocne wzrosty do poziomów 21% i są to poziomy, zobaczcie, najwyższe w tym roku, jeśli chodzi o strukturę produkcji technologii wiatrowej. Fotowoltaika, spore spadki z 15% we wrześniu na tylko 8%. Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, podzielcie się nim ze swoimi znajomymi, żeby Was nie omijały kolejne filmiki i zapraszam też do kontaktu ze mną w zakresie optymalizacji kosztów energii dla firm. Zobaczymy teraz dane fundamentalne a propos właśnie zapotrzebowania na energię, eksportu i importu energii do Polski i zobaczymy też dokładne dane OZE, bo to ma wpływ na właśnie cenę energii na giełdzie i w konsekwencji cenę dla Waszych firm. Przechodząc na początku do krajowego zapotrzebowania na moc, mamy tutaj wzrosty miesiąc do miesiąca, a co ciekawe też rok do roku, bo tutaj październik 2025 zanotował wyższe poziomy niż październik poprzedniego roku, co nie było tak naprawdę trendem w poprzednich miesiącach. Jeszcze tutaj wyższe poziomy rok do roku były w lutym oraz we wrześniu, więc więcej miesięcy miała tu dynamikę ujemną, więc tutaj październik należy odnotować wzrosty zapotrzebowania. Jeśli chodzi o dynamikę, kolorem żółtym jest ona cały czas ujemna, natomiast już jest mniej ujemna, jest to około minus 4% średniego zapotrzebowania rok do roku z ostatnich 12 miesięcy. Długoterminowo trend jest tutaj, zobaczcie, spadkowy, niebieska linia praktycznie od 2-3 lat. Zapotrzebowanie spada albo idzie w bok. Spójrzmy teraz na wymianę międzysystemową pomiędzy krajami.
I tutaj w październiku Polska nadal importowała energię, jeśli chodzi o wolumen netto. I tutaj mamy średni import w godzinie na poziomie 235 MW, natomiast jest to mniejszy już import aniżeli w poprzednich 2 miesiącach. Spójrzmy teraz na produkcję energii z wiatru. Średnia w godzinie produkcja to było 3358 MW, więc zobaczcie, że drugi wynik w tym roku. Lepiej było tylko w styczniu. No i na pewno warto notować, że były to dobre wyniki, wzrosty rok do roku, wzrosty miesiąc do miesiąca. Patrząc właśnie na wskaźnik efektywności pracy turbin wiatrowych, no to było na poziomie prawie 30% capacity factor dla wiatru i lepiej było tylko w styczniu tego roku, więc mamy tutaj dość dobre wyniki, jeśli chodzi o wietrzność w tym roku, dzięki czemu też poniekąd spadła troszeczkę cena na spocie miesiąc do miesiąca. Zobaczmy teraz, jaką cenę na spocie mogła osiągnąć elektrownia wiatrowa, taka statystyczna, przykładowa, średnia w Polsce. I było to 90% ceny base, czyli zobaczcie, że tutaj mieliśmy dość spore spadki miesiąc do miesiąca i cena zanotowała lekkie obniżenie. Jeżeli cena na spocie była około 40 zł, no to wiatr mógł osiągnąć poziomy 398 zł za megawattogodzinę i są to poziomy najniższe w tym roku oprócz stycznia, więc zobaczcie, większa wietrzność, natomiast też troszeczkę niższa cena w relacji do base'u, jaką ta technologia mogła osiągnąć. Natomiast co ciekawe, są to wyższe poziomy niż rok temu. Jeśli chodzi o moc zainstalowaną w Polsce, no to mamy już jej 11 GW z lekkim kawałkiem, a średnia produkcja z ostatnich 12 miesięcy to już jest 2600 MW w godzinie, więc zobaczcie, że jest to poziom, który już wcześniej występował, więc tak naprawdę ta wietrzność z ostatnich 12 miesięcy nie była jakaś bardzo zadowalająca, troszeczkę była poniżej średniej, więc jeżeli przyspieszymy, no to być może ten przyszły rok zanotujemy jakieś rekordy. Idąc dalej do fotowoltaiki, no to mamy w październiku spadki miesiąc do miesiąca, co naturalne jest, natomiast też spadki rok do roku. W październiku poprzedniego roku mieliśmy tej produkcji troszeczkę więcej, w tym roku już jest dość sporo redysponowania nierynkowego, więc też te produkcji z PV-ki było troszeczkę mniej. Średnia produkcja godzinowa 1521 i tak jak mówiłem, około 1,1 terawatogodziny. Patrząc na capacity factor fotowoltaiki w październiku, to było najniższe od 4 lat, tylko 6,3%, więc zobaczcie, że to są bardzo niskie poziomy, podobne do lutego tego roku, natomiast no na pewno nie jest to informacja zadowalająca, gdy ten wskaźnik jest najniższy od 4 lat, ale też mocy zainstalowanej przybywa, co pokażę dalej. Jeśli chodzi o wskaźnik capture rate, czyli to, jaką cenę mogła ta technologia osiągnąć na spocie, no to tutaj dobra informacja, mamy wzrosty do 83% base'u i to są poziomy wyższe niż rok temu, wyższe niż miesiąc wcześniej, więc tutaj dobra informacja, jeśli chodzi o to, jaką cenę fotowoltaika mogła osiągnąć i przy base'ie około 440 zł na spocie fotowoltaika mogła wyciągnąć 367 zł w październiku. Jeśli chodzi o moc zainstalowaną, no to ona wynosi prawie 24 GW, natomiast produkcja z ostatnich 12 miesięcy to jest 2160 MW średnio w godzinie i zobaczcie, że tutaj mamy lekkie wypłaszczenie, bo właśnie ta produkcja rok temu była troszeczkę wyższa. Po analizie zapotrzebowania na moc
import energii do Polski, produkcja energii z wiatru oraz fotowoltaiki. Zobaczmy, ile jeszcze energii musiały wyprodukować jednostki wytwórcze centralnie dysponowane, czyli elektrownie na węgiel kamienny, węgiel brunatny, gaz ziemny. I tutaj mamy poziomy wyższe niż miesiąc wcześniej, natomiast niższe niż rok temu, więc widzimy, że tutaj popyt wzrósł rok do roku, natomiast już ta generacja JWCD nie, bo została troszeczkę wypchnięta, czy poprzez import, czy poprzez produkcję właśnie wiatru. Ok, przejdźmy teraz do magazynów gazu i tutaj nowy wykres pokazuje flow do magazynów i z magazynów, czyli mamy tutaj zatłaczania i wytłaczania gazu z magazynów w Europie. Jeśli tutaj dana i wykresy linie są nad poziomem 0, no to mamy wtedy wytłaczanie gazu z magazynów w okresach zimowych, natomiast poziomy poniżej 0, wartości ujemne, to znaczy, że wtedy gaz jest zatłaczany do magazynów, głównie tutaj na wiosnę i lato. I porównajmy sobie, jak to wygląda w tym roku versus 10-letnia średnia. Dane są w gigawattogodzinach na dzień. Zobaczcie, że tutaj ostatnie kilka tygodni, no to mamy zdecydowanie wyższe poziomy aniżeli średnio z ostatnich lat, więc to zatłoczanie było troszeczkę mniejsze i też wcześniej wyszliśmy w wyciąganie gazu z magazynów, więc tutaj mamy sytuację byczą, powiedzmy, dla gazu, natomiast ta podaż jest relatywnie spora, dość dużo LNG importujemy ze Stanów Zjednoczonych, tam rosną moce eksportowe i też popyt w Azji nie jest bardzo silny, więc tutaj na razie sytuacja, jeśli chodzi o LNG, jest dość komfortowa. A poziomy napełnienia magazynów są na poziomach niższych od średniej i dość sporo niższych, bo tylko 83%, a średnia 10-letnia to jest aż 91% i idziemy od kilku tygodni w bok, więc tutaj te magazyny gazu nie są tak dobrze napełnione, jakbyśmy tego może chcieli przed sezonem zimowym. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do kontaktu na LinkedInie, do kontaktu mailowego. Możemy zobaczyć, jak wspólnie można obniżyć koszt energii w Twojej firmie poprzez tutaj różne narzędzia i strategie. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia.